Emak kagak lama di sini, cuma sebentar, tungguin. Oh, cuma sebentar. Ya udah tuh, Mak, saya tungguin. Bentar ya. Ya. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Bu Geni. Mak. Masuk ya, Mak? Kagak usah, makasih. Saya cuma mau ngambil kalender doang. Oh, ya udah, sebentar ya, Mak. Saya ambilin kalendernya. Iya. Banyak, Mak. Ada RW 12, RW 13, RW 14, RW 15. Shh. Udah. Emak lupa, Kang. RW berapa ya? Udah deh, pokoknya jalan dulu, ntar Mak tunjukin, ya. Iya, Mak. Bang Ojak, sarapan ketoprak. Maaf, Bro, gue lagi pengen makan bubur. Oke. Duduk, Jak. Iya. Jak, lo pasti habis nganter anaknya Mbak Ratna ya? Iya. Udah, Jak. Jangan lama-lama digantungnya. Langsung aja lamar. Det, ntar pesenan bubur gue batalin nih. Jangan dong, Jak. Kan gue bercanda. Bercanda lo kelewatan. Iya, mangap. Maaf. Abang jalan dulu ya, Neng. Iya, Bang. Jangan lupa beliin Neng boneka panda ya. Iya, jangan lupa juga tuh goreng kesepatnya jangan garing-garing. Ntar kayak makan kerupuk lagi. Iya. Kebeneran lu datang, Pur. Kenapa, Pak Ji? Gas gua habis. Gua pengen ke warung dulu, jagain gua warung gua sebentar ya. Saya kesini mau ngopi, bukan mau jagain warung. Iya, Pur. Kalau lu mau ngopi, air panas gua habis. Gua pengen masak air, gas gua habis. Jemur aja airnya. Iya. Pur, ngomong-ngomong lu bisa main gitar kagak? Mainin gitar gua sambil nungguin warung gua, ya. Gitar bentar ya. siapa, Pak Ji? Gitarnya si Opik. Udah mainin dah ya. Mimin. Rata mau kemana? Mau ke pasar. Bisa nganterin nggak? Pasti bisa dong, Mimin kan tukang ojek. Boleh deh. Mang mau ke pasar mana? Pasar depan aja, habis kemana lagi? Ya bisa aja Mbak Ratna mau ke pasar Minggu, pasar Senin, pasar Selasa. Bercanda. Emang Mimin cuma bercanda? Yuk. Kering sudah rasanya air mataku. Di sini deh. Ayo, Pak. Oh, ya udah, iya. Sekarang saya ke sana. Oke. Rumahnya yang mana, Mak? Yang ini, Kang. Oh, yang ini. Sampai. Alhamdulillah. Ini, Kang. Ayo, Mak. Kang, Kang dulu mau kemana? Mau ngojek. Jangan. Emak kagak lama di sini, cuma sebentar, tungguin. Oh, cuma sebentar. Ya udah tuh, Mak, saya tungguin. Bentar ya. Ya. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Bu Geni. Mak. Masuk ya, Mak? Kagak usah, makasih. Saya cuma mau ngambil kalender doang. Oh, ya udah, sebentar ya, Mak. Saya ambilin kalendernya. Iya. Mak, ini kalender dinding jatah Emak. Kita masing-masing dari grup pengajian dapat 10 buah, biar dibagiin temen sama tetangga. Oh, seperti itu. Iya, Mak. Alhamdulillah. Ya udah, Bu. Ini kalender saya bawa pulang ya. Iya. Karena saya mau jalan dulu. Makasih banyak, Bu ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Ayo, Kang. Uluh, uluh. Kenapa ini teh warung ada yang jagain? Ulu, ada gitar. Gitar siapa ya? Nyoba. Dari cinta. Uluh, uluh. Putus. Sini aja, Min. Mbak Ratna mau kesini mau ngapain? Biasanya beli perlengkapan dapur sama butut. Mau nyari kaosnya Budi, di rumah banyak yang nggak kecilan, banyak yang mesti diganti. Oke, Yen pulang duluan ya. Ya, makasih ya, Min. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu apa, Mak? Ini Itu kalender, Pak Uyuy. Masa nggak tahu, betul, Mak? Saya juga tahu, Mbak Yanti, itu kalender. Uyuy mau. Mau, Mak. Yanti mau. Mau. Nih. Satu buat Yanti. Satu buat Uyuy. Mak, Mak yang mana, Mak? Nih, Mak yang ini nih. Masa nggak tahu? Tuh. Det, kalau beli boneka panda yang murah, bagus, sama deket di mana ya? Boneka panda? Iya. Buat siapa? Buat bini gua. Nah, Mas Jono. Pasti mau beli ketoprak. Mas, duduknya sini aja. Situ bangkunya Dedi. Karena aku mau belinya bubur kacang hijau, makanya duduk sini. Oke, John. Nah, kok lu? Pak Haji teh dari mana atuh? Iya, Tis. Gue baru nemu nyari gas. Pak Haji, kalau ninggalin warung teh jangan lama-lama. Nanti kalau ada maling gimana? Tadi gue suruh sipur. Mak dirabet tuh anak, warung gue ditinggal. Kemana ya? Ya saya nggak tahu tuh Pak Haji. Iya. Tis, pasangin gas gua. Gua pegel. Iya. Man, lo beli aja di pasar. Banyak yang jual. Harganya berapa, Det? Lu nanya yang jual dong. Masa nanya gua? Mana gua tahu. Kalau lo nanya bubur kacang hijau tuh, baru gua tahu. Gua ke pasar sama siapa ya? Tuh ada Mas Jono, Man. Mau kemana, cuy? Ke pasar, John. Nyok ah, makannya buruan. Bentar. Lu kenapa, John? Katanya suruh buru-buru makan. Ya aku buru-buru lah. Iya. Yuk. Mas, piringnya kok kasih saya? Belinya sama Dedi, piringnya kasih saya. Bro. Ambil sendiri. Sinin mangkoknya. Det, bro, gue titip gerobak ya? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Jak, dari mana aja lu baru kelihatan? Pak Haji, Ojak teh abis nganterin Budi, anaknya Mbak Ratna. Iya kan, Jak? Iya. Lu mau ngopi? Kagak dah. Saya mau ngambil barang-barangnya Opik. Iya. Oh, gitar sama kotak makanan. Iya. Iya, bentar ya. Iya. Emang udah putus? Iya, putus. Kagak putus, Jak. Tadi dimainin Cimot sama si John kagak ngapa-ngapa. Yang terakhir kali pegang gitar ini siapa? Si Pur. Aduh, gawat dah. Kenapa, Jak? Gua kenal Opik udah lama. Dia emang orangnya baik. Cuman kalau udah ngamuk, agak bisa dihalangin. Dulu aja pernah di kereta, dia kecopetan. Itu copet abis babak belur. Yang misahin juga mental semua. Udah, saya pulang ini dulu.